bonheur champêtre. Lorsqu'un peu de loisir me rend à la campagne, et qu'un beau soir d'automne, à travers champs, je gagne les grands bois jaunissants, que le bruit de mes pas sur les feuilles séchées, réveillant mille voix mon âme cachée, berce et calme mes sens, que je songe au bonheur, à ce flottant nuage, qu'un rayon de soleil de loin dort au passage, et qu'emporte le vent, que je songe à la vie, à ces jeunes années, si fraîches d'espérance et si vite fanées. Souvent, alors, souvent, las de m'être égaré de clairière en clairière, et d'avoir du long bois côtoyé la lisière, si soudain au détour, j'aperçois, sur le seuil d'une cabane blanche, à table, un vigneron, joyeux comme au dimanche, et ses fils alentour. Je me dis, ô bonheur, pourtant j'en étais digne, à l'ombre d'un pommier, au pied de cette vigne, et sous ce petit mur. Quelques amis, l'étude, à mon âme calmée, suffisait, oui, c'est là près d'une épouse aimée, qu'il fallait vivre obscur. Je dis, et tout marchant, je caresse mon rêve, ma femme est jeune et belle, et son amour m'élève, les fils qui me sont chers. Ma maison ou hameau, parmi toutes, est celle où vous voyez un toit dont l'ardoise étincelle, des contrevents verts. Les matins de printemps, quand la rosée enivre, le gazon embaumé, je sors avec un livre par la porte du bois. Les soirs d'hiver, autour du foyer qui pétille, à haute voix je lis à ma jeune famille les récits d'autrefois. Les chants, l'obscurité, des enfants, une femme, nul regret du passé, nul désir en mon âme. Ainsi je vais rêvant. Mais j'ai vu du faubourg fumer les cheminées, j'ai regagné la ville aux nuits illuminées et le pavé mouvant. Adieu l'illusion, qu'elle était vaine et folle, ce souffle matinal, ce parfum qui s'envole, ce gazon du chemin, cette main à baiser, à presser dans la mienne, tout cela pour un jour, c'est enivrant. Mais vienne le lendemain. L'amour passe et la fleur, où d'abord l'œil se pose, pâlit sous le regard et n'est plus une rose. Le calice a jauni. Et puis, quand l'homme est seul, loin du bruit et du monde, du profond de son cœur plus haut s'élève et gronde la voix de l'infini. Parle, que nous vois-tu, voix puissante et bizarre. Tantôt c'est un soupir, tantôt une fanfare, un chant, un cri de nuit. Tantôt j'entends des chars emportés par des fées, tantôt c'est la gloire agitant des trophées qui passe et qui s'enfuit. L'enclos qu'on aimait tant devient triste. On dessine un palais fantastique et, comme au jour d'Alcine, des lieux d'enchantement. Et bientôt, pour saisir la proie insaisissable, en idée on franchit monts et plaines de sable, sur un coursier fumant. On s'élance, on retombe, on brûle sous l'ombrage, le cœur saigne et gémit, en lui-même est l'orage dont les coups l'ont blessé. La nuit, point de sommeil, et l'épouse inquiète, passant sa douce main sur le front du poète, lui dit « T'ai-je offensé ?» Parfois en un vallon règne le silence, où l'ardeur qu'à midi d'aplomb le soleil lance meurt sur un vert rideau. On voit du sein d'un roc qui s'ouvre en grotte obscure parmi la mousse et l'herbe, avec un long murmure jaillir un courant d'eau. Pourtant jamais au bord de l'onde murmurante, malgré le poids du jour et la soif dévorante, ne boit le voyageur. Jamais un front de vierge, incliné sur la rive, n'y mire, en se lavant, sa parure naïve et sa chaste rougeur. Car qu'importe la mousse, et l'ombre, et le silence, et qu'en effleurant l'onde un souffle frais balance les remous sur son cours. Cette onde dans sa source est comme du bitume, elle brûle et dévore, et toujours elle écume, et bouillonne toujours.